Saluton! Vi verŝajne konas Duolingon. Ĝi estas tre fama retejo por lerni lingvojn. Antaŭ kelkaj tagoj la kurso por lerni Esperanton por portugallingvanoj aperis, kaj tio estas tre bona, ĉar danke al tiu kurso multaj homoj ekkonos Esperanton kaj interesiĝos kaj lernos ĝin. Post la portugala kurso, fakte la portugala estas la tria post la kurso por anglelingvanoj kaj hispane parolantoj, estos kurso por aliaj lingvoj. Do, iam okazos la kurso por francaj parolantoj, kaj mi povas montri al vi simplan agon, kiun vi povas fari por ke tiu momento okazus pli frue, kaj tiel pli da homoj lernos kaj konos Esperanton pli frue. Tion kion vi devas fari, simple estas iri al tiu afiŝo. Mi metos la ligilon al tiu afiŝo en la priskribo de mia video, kaj vi simple devas premi tiun butonon. Se vi ne vidas tiun butonon, tio signifas ke vi devas ensaluti en Duolingon, kaj por tio vi bezonas konton de Duolingo. Vi povas fari tion simple se vi havas konton ĉe ekzemple Google. Se vi spektas videon de YouTube, estas sufiĉe granda ŝanco ke vi jam havas Google konton. Do, en tiu afiŝo vi simple devas premi tiun butonon, kaj se vi faras tion, vi vidos ke la nombro altiĝos. Do, kial fari tion? Ĉar tiu afiŝo fakte apartenas al tiu listo de afiŝoj, kiu estas oficiala. Kaj la celo de tiu listo estas montri al la teamo de Duolingo kiuj lingvoj estas la plej volataj de la membroj de Duolingo. Do en tiu afiŝo estas por france la kursoj por france parolantoj, estas ekzemple la bretona, la katala, la japana lingvoj. Do en tiu listo troviĝas Esperanto, oni iras al la ligilo, kaj oni premas la butonon por voĉdoni kaj aldoni poenton. Do tio estas grava, ĉar la francoj en Duolingo jam havas la ses unuajn kursojn. Ili havas la anglan, la hispanan, la italan, la germanan, la portugalan kaj la francan, ĉar ĝi estas por la franca lingvo. Kaj post tio ili decidos aldoni novan kurson, kaj se oni volas ke ili elektu Esperanton, oni devas voĉdoni por ke Duolingo vidu ke pli da homoj interesiĝas pri Esperanto. Do kompreneble, se estas aliaj lingvoj en la listo, se vi ankaŭ volas puŝi plurajn lingvojn, ekzemple vi tre ŝatas la japanan, vi ankaŭ povas voĉdoni por ĝi. Do tio estas por la franca, sed ankoraŭ ekzistas tia listo ankaŭ por la angla kaj la itala. Por la angla tio ne estas bezonata, ĉar jam ekzistas Esperanto-kurso por angleparolantoj, sed por la itala ne. Do, vi povas iri al la listo por itale-parolantoj, kaj iri al la ligilo por antaŭenpuŝi la propono Esperanto, kaj same vi povas voĉdoni post konektiĝo al Duolingo. Kaj tiel la nombro kreskos, kaj homoj de Duolingo vidos ke pli da homoj interesiĝas pri Esperanto, kaj espereble per tiu ago tiuj kursoj de Esperanto aperos pli frue en Duolingo, kaj tiel ni estos pli multnombraj, estos pli da esperantistoj, homoj pli bone konos Esperanton, kaj esti en Esperantujo estos espereble eĉ pli bona. Do dankon pro via spektado. Kiel mi diris, mi metos la ligilojn al tiu afiŝo kaj al la franca ankaŭ afiŝo, por ke vi povu pli facile trovi kie vi devas meti vian altvaloran voĉdonon. Do dankon pro via spektado kaj ĝis!